El niño, the child, presenta un cuadro de dolor de garganta, rinorrea, low-grade fever, hoarseness, inspiratory stridor, seal bark or brassy cough, conocida como crop cough. Podemos notar un paciente agitado e inquieto. Los signos pueden empeorar, apareciendo taquipnea, dyspnea, continuous inspiratory stridor, respiratory retraction y uso de los músculos accesorios. Palidez que va progresando hasta la cianosis, periodos acnéicos y posiblemente cese de la respiración.